Zack, runner mit dir. Da steht einer. Ja. Aiden vielleicht lieber? Ja, ich hol den. An de Bää ziehn und dann kriegt er auf die Fress. Alla hopp. Do hinne kannsch mol gucke. Ja, was bin ich jetzt mitgange? Hätt ich Aiden jetzt net daheim lasse könne. من أي وضع؟ القتال. Überall, wo ihr hocken, brennt die Mülltonne. Ne? Weil in dem Land is bestimmt kalt. Ah, warte mal. Das is e Leiter, do geh ich hin. Ich geh übers Dach. Komm. Zurück. Bin ich en Hund oder was? Du bist mein Aiden. Mein Aiden, du bist mein Aiden und alles. Du bist mein Aiden und alles. Ich habe Mission. Ich habe Mission. Oh. Stell dir mal vor, du stehst da unten und hörst hinne. Amerikaner! Amerikaner! Weil die machen all. Oh. Ja, die machen, das ist wie im amerikanischen Godzilla. Amerikaner kauen Kaugummis. Wo der Jean Reno, der Depp, wo der anfängt, die Kaugummis zu fressen. Weil's amerikanisch is. Ich glaub, du kannst mit denen nix machen. Musst zurück. لا أحد يعلم بذلك. Ah, der hat ja. Der hat ja. Ich hör denne so gern zu. Sag was. Ach Gott, sag was. Sag was. Halt net. Piu, piu, piu. Sowas nennt man eine Hinrichtung. Ja, kommt alle zu der Hinrichtung. Eine Nigeria gesponserte. Ich hab einer getötet, den ich net emol gesehe hab. So, und den hol ich auch noch. Guck mal, der merkt gar nicht, dass ich komm. Zack. Denkst du, die Mission brecht ab, wenn du gesehe wirst? Ja. Und dann brech ich ab. Ohne Save Point. Meistens passiert sowas, wenn man's sagt. Nee, nee. Nee, du kriegst das nicht. Wie du da rumslidest. Ja, ich hab's drauf. اخرج من هناك. Ah, du hast gesehen. Kriegst du ihn? Irgendwas zum Ablenken. Nein, nein, nein. Zurück, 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 dann krieg ich ihn zurück. Haha! Gut. Gutes Timing, Junge, gutes Timing. Lass mich vielleicht vorher mal gucken. Ah, die Tonne nicht schnell. Ich lenk mal schnell ab. Nee! So, damit lockst du noch am Schluss andere an. Da hinten ist nix, wir müssen rechts. Da, musst gucken. Ja, genau. Komm schon, Aiden. Guck für mich. Guck, gibt's frische Äppel? Nee, nix da, hä? Scheiße. Wie weit? Oh Gott. Ja, ist okay. Weiter kann ich nicht. Hallo. Oh. Raus. Nee, du hast die Folge von Nigeria gesehen, die letzte. Die war scheiße. Ja, ja, die war scheiße. Denne ihre dumme Let's Plays. Die reden auch so komisch. Aua, aua. Guck mal. Guck mal. Links, links. Ah, ja, ja, rot. وأنت؟ Ich kann net, ich kann net. Ich kann echt net. لا توجد كلمة أخرى. Du musst weiter vorkommen. Gut. Vielleicht. Vielleicht. جبناء. Und jetzt nochmal. أنت تثير اشمئزازي. من من Du willst den Macker spielen, ne? Drecksau. Hallo? Konntest du gar nicht übernehmen, was ist denn das für ein Scheiß? Nee, hier geht's ums Töten. Zurück! Hier geht's eher ums Töten. Ach, so einer bist du. Es ist doch Krieg. Weil Soldaten sind ja keine Mörder. Es sind ja Soldaten. Die kriegen zwar Geld dafür, dass sie Leid machen, stelleweise, aber sie sind ja kein Mörder. Das ist doch. Geht doch was? Ah ja. Ich muss die Leit rette. Wow. Wie actionreich. Zack. Und zurück. Jawohl. Das Spiel ist übrigens. Oh, Glühwürmchen, hast du gesehen? Ja, oh. Das Spiel ist übrigens geschnitten, gell? Wir spielen die geschnittene Version aus England. Gibt's ja auch. Ja, in Amerika. Fuck yeah. Warum gibt's das Super AIDS oder was? Gibt Super AIDS. Ist ja eigentlich Super AIDS. Super AIDS, Aiden. Nee, ich weiß net, die haben sich irgendwie angestellt. The cathedral. From where did I see it in my vision? Oh weh. Und weg sind sie! They came here. Jetzt muss ich wieder Beweise suchen. Jetzt kann ich ja wieder die Strahle an die Fresse halten. Ja, hopp, auf. Schöne Karte. So, und runter. Und ein bisschen rechts. Wo? Ah. ليس من حق القوى الأجنبية أن تقرر. Und ihr wascht so voll. Müssen ihr Geld bezahlen. Das geht nimmer, dass mir den ganzen Scheiß verschenken. Jetzt holen euer Depp und Geld. Und dann machen wir sie richtig super Worschtsupp. Geil, der Tisch, der ist bestimmt super interessant. Mit dem linken Stick weiter nach rechts. Nee, nee, andersrum. Andersrum, sag ich doch. Alter. Hallo. So. Weißt du, der Strahl muss auch dick sein. Der muss net nur schmecke, der muss auch dick sein. Wow. Ob du jetzt im Gesicht angemalt bist oder net, ist doch scheißegal. Ne, ich bin getarnt. Stimmt, bei der ganze Kachle sieht man dich dann. Ja. Stückchen runter, Stückchen runter. Stückchen uff. Ja, ja. Oh, da war's. Da war's nimmi. Wart, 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 wart. So. Salat! Oh nee, jetzt wisse mer, wo se hingehen. Jetzt müsse mer da aa hin. Jetzt müsse mer da aa hin. Oh, der ganze Weg. Und ihr Worschtsupp wollen, brauchen nur aa Salat. Es kann net sein, dass ihr nur Worschtsupp essen. Und dann sind die Unruhe losgebrochen. Also, weil sie keinen Salat. Also, Salat tut ja dann schon die Worschtsupp kaputt machen. Im Magen. Also, das ist. Ich bin ja auch kein scheiß Kaninche, oder? Seh ich aus, als wollt ich Blätter fresse? Ich will mal gut die Worschtsupp. Wo ist denn jetzt der scheiß Turm? Ah, da hinten. Ich will mal gut die Worschtsupp. Seh ich aus, als würd ich Blätter fresse, wo die Kieh drauf scheißen? Ich scheiß die Kieh, Mann! Was ist jetzt los? Das war überhaupt gar nicht lustig, weil mir lacht. Ich versteh kein anderer Mensch außer mir zwee die Geschichte. Worschtsupp. Ja, es ist halt Worschtsupp. Ja, Worschtsupp. Es ist halt, aber es ist Suppe mit Wurst. Wurst. Aus Wurst mit Wurst. Worschtsupp. Das ist wie Brotworscht. Ah, gut. Es gibt Brotworscht und manchmal isst man's Brotworscht. Manchmal, ja. Wenn du Brotworscht hast, kann das Brotworscht sein. Ja. Ja. Das ist wie Schwademage in der Mageschwade. Ja, es ist halt einfach so. Es ist so. Verdammte Scheiße. Jetzt geh halt runner. Mädche, du stellst dich a. Jo, ja, die Jodie. Geh do runner. Ja, das fallt doch gar net uff. لا تقتربي، لا تقتربي، وإلا قتلتك. Kill's Aiden. Ja, mach, mach. Wounded. Ein Kindersoldat. I just want to help you. Der versteht nix. I'm gonna come towards you. Der kann net mal zähle. Don't shoot me, okay? Das ist ein Kind. Wie kann ein Kind mit em Arm e AK-47 halte? I gotta do something. Und dann geh zurück, zurück! Zurück! He's lost a lot of blood. He's gonna die if I don't help him. Steck de Finger nei. So, uff de grüne Punkt muscht. Genau in de Schritt. Der eine hat mich angefasst. Das is das Knie. Ah! Ich hass, genau das hass ich. Hoch und runter und hoch. Du spielst doch Schlagzeug, du musst doch wohl zwei Daume koordiniere könne. Ich hab's doch geschafft! Gut. Außerdem schlag ich Spielzeug und spiel nicht Schlagzeug. Ich schlag Spielzeug. Ah, was denn das? Alter, Musiker. Barbie-Puppe, hä? Zatz! Du hast mal meine Kindheit zerstört, du Drecksau. Scheiß Barbie. Was heulscht denn jetzt, du dummes Mädche? Salim. Hey, Kleine, hast du noch ein bisschen Spielzeug? Ich mach's kaputt! I'm Jodie. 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 Da, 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 da. Der Kleine kennst du doch jetzt einfach ans Abknallen, oder? Macht er jetzt auch. Schenk mir Kaugummi. Dann denkt er, es ist was zu essen. Guck mal, der schießt sogar, der macht's wirklich. Kannst doch. Ja, es steht ja auch da. So, Aiden, auf geht's. Ja, danke, wo? Links irgendwo. Da! I've gotta get closer. Ja, super, du warst schon get closer, Mann. Nimm's Kind als Ah, da, direkt vor uns. Nimm's Kind als Schutzschild. Links und da, genau, ab geht's. So, ja, platt. Is er ja schon. Noch weiter links. Da doch, oder? Nee. Doch. Da, da! Oh nein, der Vater. Jawohl. Ich guck gleich mal weiter. Seh ich noch was? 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 Jetzt kann's weitergehen. Ah ja, okay. Jetzt kannst du deiner Gewalt freien Lauf lassen. Den kann ich übernehmen. Ich frag mich aber, warum du manche übernehmen kannst und manche net. Come on. Es wär jetzt geiler gewesen. Spielgeschehen drauf, ich weiß es nicht. Es wär jetzt geiler gewesen, wenn du den am MG übernommen hättest. Ja. Hätt ich mal gescheit schießen können. Haha, falsch gedrückt. Haha, falsch gedrückt. Muss ich auch ein paar Wunde mit heimbringen. Zack, steh auf de Kopp. Du bist net schlecht, der is einfach bloß gut. Ja, und ich raff net, wo ich hin muss. Oh, der X-Knopp, der X-Knopp. Ei, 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 aufs Bett, zack. Och, Jodie. Nee, ne? Heimat? Arschloch. Fick dich. Das war schön. Du gehst net an mein Joe. Und schon ist Tag. Ja. Das war ein langer Kampf. It's okay. It's okay. Denkst du, der liebt die jetzt? Make a damn good team, don't we, Sully? Ja, klar. Ja. Ist doch mir scheißegal. Das ist ja ganz hilfreich, oder? Ja. Per Zeit lang. It's gonna make it tough to not be seen now. The tower. Wenn dann in den Hubschrauber steigst und dich herbringt, der darf net mit nei. Mir hän kein Platz. Du bist die Einzige, wo hinne drin hockt. Es wird zu schwer. Ja. That's where I need to go. Ich spend dir jeden Monat 5 Euro. Kennst du UNICEF? UNICEF! Geh dort hin. Patenschaft. Das heißt, ich muss dich net sehe. Ja, genau, ich kann mein Gewisse erleichtern und es kostet net viel. Und ich tu dich noch von der Steuer absetze. Ich setz dich von der Steuer ab. Ja, du kriegst jeden Tag e Schälche Reis. Jetzt mal ohne Witz, kannst du UNICEF und Spende von der Steuer absetzen? Man kann Spende absetzen. Ja? Ich weiß es net. Kann sein. Weißt, du kostet mich eigentlich 5 Euro, aber eigentlich kostet mich nix. So, und dann baue mer in deinem Dorf en neue Wasserhahn und dann is gut. Ich kauf mir jeden Tag e Packung Kippe, aber für dich tu ich das Ganze bloß im Monat ausgeben. So viel bist du mir wert. Ah, lauf doch jetzt, du dumme Sau. Weg von der Mauer, so is fein. Die mit? Jawohl. Komm, Kleiner, wir gehen. Ich sag dir jetzt en Name. Angelina Jolie. Die suchst du jetzt und die adoptiert dich. Die nimmt dich. Genau, such se einfach. Hopp, geh, such. Ja, ja, genau die Richtung. Ja, genau. Hast du Bilder, wie dein Vater deine Mutter schlägt? Das zieht und nimmt sie dich noch mehr. Ich kann net anders da. Oh Gott. Wir kommen in die Hölle. Und die is voll mit deinen Kindern. Mit AK 47. Tschüss. Du hast net gespendet, du hast net gespendet. Oh, guck, guck, guck. Nix. Alles klar. Zurück. Zurück. Alles gut. Ah, warte, ich wollte jetzt genau alles abchecken. Naja, do stand ewe einer direkt vor uns. Schießt der amol? Junge, geh vor. Die sollen zuerst auf dich schießen. Oh, oh weh. Er ist ja gewöhnt. No choice. We're going straight through. Stay close, okay? Jawohl. Der versteht Ich versteh kein Wort. Einen schnell! Ich mach ein Schutzschild.